Bienvenidos, esta es una célula animal comestible, es una célula eucariota porque tiene núcleo definido. Yo lo hice con un pancake y gomitas y con unos palitos y unos papelitos. Listo, muy bien. ¿Y cuál es la idea? ¿La llevan al colegio y después la tienen que presentar y les preguntan y al último se la comen? Sí. ¿Y cuál es el ingrediente favorito? Las gomitas. No, mentira, el limón. El limón, pero para mañana no creo que esté igual. No, yo no sé. Bueno, pero quedó bien chévere. Muchas gracias, no olviden suscribirse al canal y nos vemos.